Chapter 18, verse 20. Genesis chapter 3, verse 22. Ncwadi yendumiso sahluko 20 sahluko 18 verse 20. uYehova wandiphatha kakuhle ngokobulungisa bam, wandibuyisela ngokobunyulu bezandla zam. Verse 21. ngokuba ndizigcina indlela zikaYehova, andemka ngokungendawo kuThixo wam, ngokuba onke amasiko akhe aphambi kwam, nemimiselo yakhe andiyisusi kum. Ndaye ndingogqibeleleyo kuye, ndazigcina, andaba nabugwenxa. Verse 24. Wandibuyisela ke uYehova ngokobulungisa bam, ngokobunyulu bezandla zam phambi kwamehlo akhe. Genesis chapter 2, verse 22. Ncwadi yeGenesis chapter 2, chapter 3, verse 22. Wathi uYehova uThixo, uyabonani, umntu usuke waba njengomnye wethu, ukwazi okulungileyo nokubi. Hleze ke olule isandla sakhe, athabathe nakuwo umthi wobomi, adle aphile ngonaphakade. Verse 23. uYehova uThixo wamndulula emyezweni we-Eden, ukuba asebenze umhlaba abethatyethwe kuwo. Wamgxotha ke umntu, wamisa ngasempumalanga kuwo umyezo we-Eden ikerubi, nelangatye lekrele elijikajikayo lokugcina indlela eya emthini wobomi. Amen. Ngalizwi likaThixo abathandekayo. Amen. Okubekekileyo kum. Amen. Ithi le ncwadi yendumiso uThixo uDavide kayethetha. Amen. uThixo wandiphatha ngokobulungisa bam. I-treatment endayifumana kuThixo zizenzo zam. Amen. Izenzo zikabani? Zizenzo zam. Amen. Ngendlela mna endamkhonza ngayo uThixo wandibuyisela ngehlobo ebendisenza ngayo. Amen. Amen. Ngizomvakalisa. Amen. Wandibuyisela ngokobulungisa bam. Amen. Siye silila amaxesha amaninzi, sikhale sithandaza, maybe sithandazela abantu. Amen. Sicinge ukuthi isolution, zikhona izinto isolution yazo engekho emthandazweni.
Siyambeni sonke. Zikhona izinto ezingadingi umthandazo. Noba singathandaza kutshona ilanga soze lephusuke. Kudingeke umuntu enze izwi likaThixo ukuze ibe isolution yobomi bakhe. Ngoba kunazinto uthi bathethe kuqala wathi bawenza le kuza kwenzeka lena. Ole umuntu abuyele nethemba lomthandazo. Uthi bayamlinde ekubeni uzamnyanga ngoba yenze izwi. Amen. Yenze ntoni? Izwi. Amen. Naso singathandaza kakhulu. Sihambisile ukudla kakhulu. Sithandazela izimo. Amen. Sikhona izimo ezingazinceda ukuba sizithandazela. Ezizawunceda ukuba mna ndibuyele kwizwi elathethwa kum. Kwathiwa mandenze ngohlobo ndikhuphuke. Lenqanawe mhla yayizinga kayona abekanyanzele kuyona abuyele kuye. Yayingekho isolution kwabatiloshe kodwa wanyanzeleka enze izwi. Kwatshintsha izinto. Azenza izwi kutshintsha izinto. Awuguquka kutshintsha izinto. Ayikho umthandazweni ukuthi imeko zizawutshintshwa ngumthandazo wodwa. Ngamadimoni sinowatshayisa ngumthandazo. Wandiphatha ngokobulungisa bam, utsho uDavide, ngoba endleleni yakhe ndahamba ngokuthe tye, ndagcina imithetho yakhe, andathi gubuqala, ndangogqibeleleyo. Ithi le nto ngwagqibelela, noba sifuna kumhlabombi singagqibelela, noba sifuna kumhlaba onjani ombi. Amen. UPawulu ubhala yilaa nto kaDavide. Into le nto uyibhala xa kukakusoleka umntu. Obishwa uyibhala kamnandi, ubhale nje amazwi amathathu. Amen. Uthi akuba uDavide lisebenzele icebo likaThixo kwesakhe isizukulwana walapha. Obishwa la ibhala nguPawulos. Bawufunda kahle. Akuba uDavide esebenzele icebo kwesakhe isizukulwana. Sesethu isizukulwana. Kumele silwele icebo likaThixo. Singathi siphila kwixesha le-drugs. Sisizukulwana sethu. Masilwele icebo likaThixo. Wasenze njani? Icebo likabani liyasetyenzelwa. Sesethu. EsaDavide yayisimfazwe ezininzi. Siphila kwixesha le-drugs, kwixesha labantu abangaviyo. But sisizukulwana sobani asizosinika abanye abantu. Masisebenzele icebo likaThixo. Ena ngenxa yakho ungafuna ukusebenzela ngoba kune-excuse yokuba esi sizukulwana siva. Amen. Wandiphatha ngokobulungisa. Wenza ntoni ngo? Ngoba uzawupeya according le nto uyenzayo. Uzothini? Ngoba ntoni? Awunoyexpecta ube kwileveli enkonweni ehayi. Kodwa ukwenza kwakho kuThixo, ubulungisa bakho kuThixo, ulindele into ezingaka. Kodwa awulungisi. Amen. No, sikwixesha elirongo. Abantu abahlala kwiileveli zenkolo besiya kweyokawa, bafuna uphila khothi ngokwecawa. Zonke izinto bafuna utshintsha. Sikulaa laveli abayifuni amele ndithethayo. Ndithi sikwileveli abantu abesuka enkolweni besiya ecaweni bayofuna ucawe. Besentsingisweni. Bafuna ucawa. Ukwenza icawe phi? Asisana zocawe sizosindiswa. Livangeli lezi. Ntoni? Livangeli. Asicawi. Asenze njani? Asicawi. Ayasicawi. Amen. Siyasindiswa. Wandiphatha ngokobulungisa. Wenzani ngo? Uzakuphatha uThixo
ubakho ubiza kuphatha ngokobubi bakho ngokuthi sikwi-category ezininzi ezingasisebenza. Bakhona abapeya ngeveki, bakhona abapeya nge-fortnight, bakhona abapeya ngenyanga. Amen. Zonke ezi-category ezinjani uma manje ndanova i-5 days anoexpecta isalary yami igcwale. Sihamba sonke samuyivakalisa anothini ukwenza kwakho kuyakhawunta. Wenza njani kuThixo? Awukalindela i-full salary wages kuThixo, wathi ukwenza kwakho kungaka. Khona kwashumela selazathi amandla ebhola ngohlobo ophosa ngalo depend izawubuyela kwalapha kuwe. Ngohlobo wenze njani ndayithatha ndayibamba yathi ibalulekile le nto athethayo. Ngohlobo endiyijule njani nakuThixo ngohlobo endenza ngalo sizawubuyela. Ngohlobo mna ndenze njani ngalo. Amen. Amen. Wangiphatha ngokobulungisa bam. Siphethwe njani? Siphethwe njani? Hayi nothi ngabantu. Siphetha ngoThixo. Siphethe njani? Uphethe ngabo nobulungisa bakho. Amen. Ibhayibheli leGenesis uThixo wathi yabona umuntu ufana nathi. Umuntu njani? Ngabani? Nathi. Ithi ibhayibheli wase emdulula. Esenza njani? Emsusa. Xa endulula wenziwa njani? Ebelapha kule position. Ebenjani? Ebelapha kule position. Wasesenza njani? Emdulule makasuke makenze njani? Ngoba ushiya ilevel yobuthixo umuntu. Wagxothwa wenziwa njani? Wagxothwa, wayegxothwa. Ishiyele lesizwe. Amen. Izamulivana. Amen. Uthe utata bekungekho isono eEden. Bathi bekukhona ukona ngoba ithi incwadi yeBhayibhile ukona kuza ngoba kufika umthetho kwaqala ukona kwakhona. Kwenza njani? Undululwe umuntu ngenxa yokona. Ngoba ebewazi umthetho wona. Wona. Ukona kusiphosanisa namalungelo. Siphulukana namalungelo ebesiwanikiwe. Walahlekelwa undululingelo lokuhlala eEden. Wasemnika umthetho uthixo ukuthi angosebenza ke umhlaba othatyathwe kuwo. Ngowuphike lo mhlaba ithi ke tata sebenza ngenyama yakho. Ngoba wohluleke sokubenza wena right. Apha ke ngoku ndikunika ijasi ukuthi angosebenza ngenyama. Iyasetyenzwa le nto. Iyenzwa njani? Iyasetyenzwa. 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 Ayisusuka ilunge. Iyasetyenzwa. Bahluleka abantu usebenza nenyama zabo. Kuvuka umoya wenkaluko, kuvuka ubuxoki, kuvuka izinto ohluleke usebenzana nalo mhlaba. Usebenza nalo mhlaba. Iyasetyenzwa. Kuzawuvela amakhula. Uzawuphuma ntoni? Amakhula. Angawusebenzi. Wandulula kwathi makayosebenza. Sangalekwe nje kuthiwa angosebenza. Ikuthatha uThixo lenze umuntu olule. Adle kumthi wobomi. Bathi qala makaqala asebenze. Siqala ngosebenza le nyanga. Mase sigqibile sesoluthe. Sisidla kumthi wobomi. Hallelujah. Sisenza njani? Solule. Sidle. Kumthi wobomi. Bathi siqala sisebenze ntoni? Ifele ezininzi enkolweni wohlulwe inyama yakhe. Sawublame abantu. Blame abefundisi. Ublame otata bonke. Ublame mama bathile. Wohlulwe inyama yakho. Mawusebenzile ufika ngakho. Iviyele nto ndithethayo. Mandisebenzele lenyama kabani? Ndifitha ngoba kuwe tata ulinganga ndiyafitha. Ndiyapasa kuwe. Mandisebenzele nantoni? Akho ndikhaba nayo kumnawe. Ngoba ndisebenze inyama yami. Ndisebenzile. Akho ndingangeni khona. Ingxaki sinendawo esingangeni kuzo. Wohluleka usebenzana. Uthi
ngokupheleleyo. Amen. No, kunoyonke bethetha uJesu. Abangammenshini uDevil ukuthi uDevil unqala. Naseyadela uDevil andimfaki kakhulu. Hayi athethe inyani. Andimfaki njani? Andimfaki kakhulu uDevil emyezweni. Ngifaka ukona kwabiyelwa ngumuntu. Hayi fakaka. Hayi fakaka. Ukona kwazala uDevil. Akungekho ukona akanandawo uDevil. uJesu waphila emhlabeni engumuntu. Amen. Zange uDevil abe nendawo kuJesu. Waphila weze ngumuntu enenyama efana nami nawe enjani but akanandawo uDevil kubani kuJesu. Namhlanje sisola uDevil kwinto zonke. Wohluleka ukuthi nohluleka ukusebenzana nenyama yami. Inyama yami yangohlula. Inyama yami ndenza isisono. Inyama yami ngixabanisa nabantu. Inyama yami iyangigxekisa. Amen. Asikubuhlungu amakhola necomplain ezininzi. Kodwa kusebenzana nenyama yakhe. Umuntu wenza njani? Waphulukana nelungelo lokudla engasebenzanga. Amen. Asisona silahlekana namalungelo. Ulahlekana neposition yakho. Uhlala iposition yantululo. Ezawuthi khona yewamjululo Adam. Wamgxotha wenza njani? Kodwa wasesithi angosebenza ntoni? Uthi maybe angolula. Ade kumthi wantoni? Sawalulile na. Solulise. Ngoba umuntu obomukho. Le Bible ujikeleze sikhelo ubeze ukhamileko. Yeye endinathi. Kade umthi wobo. Bathi ushiwe le message. Ngosebenza lenyama yakho. Ulule. Sanga. Udle. Uzuphile. Unaphakathi. Siphila na. Samulile na isandla. Okanye ucawa uba kumnandi ucawa. Kumnandi ucawa. Hayi kumnandi. Kumnandi ucawa. Kwazobe zibelekile. Kumnandi ucawa. Amen. Engaphazanyiswa zento ukwenza kakhulu imali apha eSouth Africa. Kwenziwa izondo commission. Laba namanye amakolo sithi shu uyasebenza ngamaposo njani? Ayandikho apha. Ukuyivakalisa. Ayithethe akho ndinolunga. Ireal akho ndinolunga lizwe. Inye solution kuJesu. Ikhona futhi izawuhlala ikhona. Accept abantu baye kuJesu. uJesu omncane umuntu angabikho lapha ngiyeke. Ukusindiswa kunceda hayi, akunceda ihlabathi. Noma ungenziwe singakanani izinto enzame, inye kuJesu. Abafuna ukusicaweni. Baba njani? Baby. Esecaweni benqobe isuthu zindle. Bathi kuJesu. Yeye. Amen. Amen. Wandiphatha uThixo. Wandibuyisela. Wenza njani? Yena lesendilahlekele nayo. Wabuya uThixo wabuyisa ngokwantoni? Ngokwabulungisa bukabani? Ukhona kusenza salusa izinto. Bathi iBhayibhile wandibuyisela. Ngokulungisa. Wami. Wenzani? Iyalungisa. Ukwayiphi direction? Balivi yenu sizobuyiselwa. Ngokwanja? Masingalungisi nento zongalungisa sifumana. Masingathanda sizenze zonke sizawuthini? Siyayiheta impilo yabantu abajustify ukona
ngezinto abanazo. Mandiphinda ibakani. Ndithi ndiyayizonda impilo yabantu abayiphilayo abajustify ukona ngezinto abanazo. Banemali eninzi ayilondimela kwizono zam. Ngoba wonke umuntu usezama phambi kwesiqalo sokugweba. Shumelela izisele zingaqongqotha. Akuthi uJesu wonke umuntu uzawuma phambi kwesiqalo abancinci nabadala. Amen. Nasendibuza iquestion sawubhalisile na. Ngoba kuthiwa zavula incwadi. Kwavula eyobomi. Kwavula eyokufa. Bagwetshwa abantu ngokubhalilweyo. Yonke into esiyenzayo iyabhala. Uzawuvulwa ngokwakwenza kukabani. Kodwa kuthiwa ngedate ethile wenza oku ngethi deserve ukuthi uye mfeni. Apha sawubhalisile na encwadini yobomi. Ngoba sizungena ngebrand yase-international. Olwe banditsho. Asizungena ngantoni? Ayibalwe ezulwini ibrand kubalwa individuals. Kubalwa ntoni? Ezibasikwazi race nam ndibalekele ukuthi Nkosi mandizuze. Mandenze njani? Mandizuze. Kabenizo nam mandibekho. Noba ndingonasti kodwa mayigama lam. Mandibe ndisebenzela ukuthi mandibekho. Thixo ndibuyise ngokwabulungisa. Bam. Amen. Ngokwantoni? Uthi ngoba zange ndasuka kwindlela zikabani, ndayigcina imithetho nangogqibeleleyo. Ndanjani? Nakuthi uDavid uyazazi. Kuthetha yena ngokwakhe. Uthi ndanjani? Bekumele sifike esiba singamakholwa kula position ukuthi nam ndifikelele. Kumele kwenze njani? Kumele sifikelele kule kuthethwa nguDavid ukuthi nam ndithenda ngogqibeleleyo. Hayi ndisazama lento ndithethayo. Kitheni ngathi yanothusa. Amen. Ngoba kukhona ukugqibelela kasisebenzana nenyama yethu. Kasinjani? Nenyama yobani singagqibelela. Simbeke phambi uDavid. Singagqibelela. Uthi xa kayathenya ngoYobhu uthi ugqibele. Wayengumntu uYobhu. NoDavid ungumntu. Unenyama negazi. Unemisebenzi njengathi. But wayiphila impilo yantoni? Wazazi ukuthi ndingogqibeleleyo. Uthi ngoba andisukanga emithethweni ndayigcina. Yenza njani? Ayigcina. Amen. Ndike ndaphazamiseka kakhulu. Amen. Ndingathi benawo nje umbono othile. Lo mbono wandiphazamisa uThixo waphinde wandivelisela impela. Amen. Ndibona into epowerful enjani yangathi ezibani sebenze embaneni into yombane. Amen. Into njani? Yombane. Ukhona umbane ndiyawuthesta phaa phezulu. Ukhona umbane apha. But kwecala ukuba makulayithe isitovu asilayithe isitovu. Amen. Ndiye kwiswitch kwi-circuit breaker ndifike ndiyilayite nditheste thina umbane uhlusholo umbane. Isebenze kwesi sitovu. Amen. Ndiyafika kum yathi le nto okay. Usho ukuthi sinawo amandla. Sinawo kahle. Sinawo amandla. Sinantoni? But zikhona izinto ezenza iswitch itle. La mandla singakwazi uwadeliver kwindawo ekumele aye kuyo. Asobe nje abakuthi phezulu. But kunendawo ekumele yenze njani? Angayibuye angadumi ngoba iswitch injani? Klepi. Kunezinto ezibangeke ukuthi klepi i-circuit breaker. Ezinto bezivala ngomvulo. Zenza ukuthi ike yathi okay. Zezinto ke zenza i-circuit breaker ibe off.
akhona wona amandla phezulu but itrefile ngenxa yantoni ubaba izinto zibalile kazinto zibalile kwakho umonde kwakho thantam kwakho besikhona nje ngolesikhaya isidima ukukwazi ukuthandakaza amali ukuhlonela uthixo zizinto ezenza itrebe i-circuit breaker singawudilivi lo mlilo bekumele sibada uphelele kuthi but ukulanda ubeluya kuwo awuyi Subhana kunjani khona mina siwugqithisele senze njani siwugqithisele Siqala wedwa ukuthi ayihlephanga naye i-circuit breaker yami. Ndiyayibhala epower kodwa andikwazi udiliva. Andenze njani? Andikwazi udiliva. Khona yona le power kodwa xa kumele yenze njani? Igqithise la mandla kagqithi. Amen. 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 Wandiphatha uyehova wandiphatha kakuhle ngokobulungisa bami wenza njani uphethe njani yima uphethe njani ukuphethe njani ithi le Bible kakuhle ngokobu bam ndingenabo ubulungisa belilophathwa kakuhle Bengathi no anolinde lamthatheka amen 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 ko akumelekanga sivumele umoya wecawa moya wecawa senzenjani anoba akumelekanga ile ncwadi endiyifunda kahle wasifunda kahle kwamaroma ku-12 ungayithathi ngathi uyisewona kubantu abatsha ude yabatsha ithi kanjalo ningamilisi bani kumila ngoba ingqiqo imfazini simile njani ngithe kandisibongothe sela singathi amen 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 ndathi ndathi ikiti iyachaza ukuthi lo ngowe-Pirates lo okay bendithetha ngebhati nge-DA nge-EFF nge-ANC ndathi bayinxiba i-t-shirt ye-ANC lo ngowe-DA ezinto azenze njani iyachaza ukuthi abangabe-DA banesikipa esiblue abangabanjani ndathi nekiti iyakhawunta ikiti njani ngendlela esinxiba ngayo iyakhawunta ukuthi singabakathiko nyani na ningamilisi okweli phakathi indlela esenza njani iyakhawunta ukuthi singabakha bakathiko na amen lezinto ngoku singathi sifuna uziyekele ukuthi hayi sekunje
Kunjani? Kunjani? Amen. No, ndiyafuna uyibhakanisa. Amen. Kanti ifuna ukuliwa emasekethini. Asingakwazi uyilwa apha. Ifuna umuntu ngesekhethi alwe nesekhethi yakhe. Alwe nantoni? Ewe sinayo ingxaki noba siyalwa nesekhethe kuthiwa ingathi naphandle kwezi zinkulu ziyenziwa. Ngathi mandime mna ndimele. Ngoba iBhayibhile lithi ningamilisi babe yibani kumila kumbi. Bani? Kumila kumbi. Khona izinto ezinidrenayo, enizilibayo, nenizenzayo. Ziyabadrena amandla, sigotiwe kwidevil. Ithetha inyani emsulwa. Hayi ithetha ndiyayifuna uyibhakanisa. Zikhona izinto ezenziwe ngamaKristu esindisiwe abazithandayo zigodwe kwidevil. Zikwenza ungabi namandla enkolweni. Ihambele kuyo. Amen. Maybe this was time. What do you want to do? What is it? Show me this Johnny. Amen. Amen. Bafresh nje basuka emhlanganweni 1 week, 2, 3 weeks izophinde. Break asiphinde ya. Somele sijonise ekhaya emhlanganweni. Esenza. Basiphinde 17. Pinenza njani? Yawina uthi kuthethwa kakhulu amazwi amaninzi. Amen. Hayi ngizayibhakanisa niqole. Sathi ndithetha phaya uwusi ndishuyele uwusi ngelilanga. Ndathi naw ndinomthandazo. Hayi into ayilapha entliziyweni. Ubandle lwakho ndiloko. Kodwa bakhona bazandilungisa. Ndathi sendithandazela ukuthi Nkosi umthandazo wami. Abangazimiselanga ukuguquka kule ndawo mabaphume. Uba akananjongo yokuguquka uyi-agent yokuba azothefa abanye abantu makaphume. Andithi uba uzawuguquka uba akazimiselanga guquka uyi-agent yozothefa abanye abantu makenze njani andimfuni apha ndatsho noba nomthandazo. No. Esami sasazandimele ukuthi uright. Ngoba asinawuhlala nabantu amathi abazawusebenza umbuso wabo. Ulo mbuso unohlala. Awukwazi asidibanise sinjani. Esingadibaniyo. Awukho apha ngoba uthula.